Жакъа къуялъ исламалъул цӀарод гӀемераб жо буго. ХӀежал руго, гӀумраби руго, дарсал руго, рузман къоялъ хутӀбаби руго, мавлидал руго, таравихӀал руго, гьеце цогидаб буго. Амма нилъеда кӀучун буго: «إن الله طيب», Аллагь вацӀцӀадав вуго, «لا يقبل إلا طيبا», бацӀцӀадаб гурони Аллагьас къабулги гьабулар. Нашидал ахӀун ставкаби гьаре, тӀухьдул хъван машинаби русе, гьеб Аллагьасе жого хутӀичӀогури хани, хутӀарабиле? ХутӀичӀеблъа Аллагьасе жо. Гьелъ буго гьаб Дагъистаналда чуриги чурпаги ине вугев. Нилъер лъикӀаб жо буго, нилъеца гьабулеб гъо тӀагӀат Аллагьас къабул гьабулеб куцалъ гьабиз. Гьелъ абуна Ибн ГӀатӀаиллагьица, къуддиса сирругьу: «ربما فتح لك باب طاعة», цин-цин Аллагьас дуе тӀагӀаталъул нуцӀа рагьиз бегьула, нилъ гӀадинах. «وما فتح لك باب القبول», къабул гьабиялъул нуцӀаги Аллагьас дуе рагьичӀого. Къабул гьабиялъул. Гьаб заман буго тӀагӀаталъул нуцӀби рагьаралха. Амма къабул гьаби, Аллагьас къабул гьабиялъул нуцӀби рагьун гьечӀелха. Къабул гьабиялъул нуцӀби рагьун гьечӀелха. Гъоб къабул гьабиялъул нуцӀби рагьун гьечӀунани, кана гӀемераб тӀагӀат букӀаниги щиб бугеб нилъерха? Кана гӀемераб тӀагӀат букӀани щиб бугеб? ТӀуцебесеб къабул гьабизе кканани такъва, кӀиабилеб ихлас, лъабабилеб шаргӀалда данде кке. Нуца халабе, бусе нилъер мавлид. Мавлид бусанани, гьеб шаргӀалда данде кке чан халабулеб нилъеца? Расгицин абулар. Гьелъ гъоб гӀемерисеб мавлидалда гӀайиб чӀвайги, гъоб гьукъиги мех-меха нилъерго гӀайибги букӀизе бегьулавха. Мисал гьелъие. Дун щвана цо росулъ мавлидале, квен гьабулел руччаби ру бихьиназда гьоркьор жура гъуран, гъоги махӀрамиял рукӀинищ. Ай, цуялъ къвал буго цӀан гьанибе щвезан, гьанибе щвезан чӀужугӀадамалъул гӀаврат кколариби? Кколия, кколариле? ГӀавратги къватӀиб баккун чӀужугӀадан мавлид бугин абун гъуя йикӀайилан хъван бугеби? Гьаб буго бидгӀатул хӀасана мавлидха. Нецагъо дибирасдагам нявас гьаб щиб абулеб, занавескаги цӀан, мухи отдельно, котлеты отдельно абула. Гурищха? Абула къагӀида. Гьанирехун руччаба бихьинал рукӀиз бегьулари? Я бегьули, я бегьулариле? Щеха гьабуларев? Гьабулеб жоялъул магӀна букӀиз ккола, вацалха. Нилъе бокьухъе гуро жо букӀулев, Аллагьасе бокьухъе. Ле, де бокьухъе гуро дин букӀулев. Аллагьас лъун буго гьаб дин гьади-гьадинал стандартаза. Гьединал стандартал гурони дица къабулги гьаруларин абулеб буго. Цинги нилъеца гъо стандарталги нахъе рехун, цеве ккараб жоги босун нилъ рачӀани, Аллагьас гъо къабул гьабилищ? Гьабуларелъидал, гьелда релълъараб чан жо гьечӀебха. Чан жо гьечӀебха. Неца нужее бачулеб буго цо малейший гьитӀинаб жо, гьитӀинаб жо бачулеб буго. ШаргӀалъ бегьуларелъидал. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Амма нилъер заманиялъ гъоб кьабун цӀун букӀиялъ, нилъеда гъоб чангиязда шаригӀатиланги кколеб. Бетимус. Бетимусех. Бетимус гьарамаха банкетный залда букӀула бетинх. Дие битӀараб бицани, банкетный залги бокьуларо, дун гьундиве ахӀизеги ахӀуги гӀадамас. Дица гьабсагӀатго лъазавулев. Дун ула нагагьлъун кканиги хадув нахъасеб къуялъ. Банкетный залалда гьабула гъоб, ахӀи-хӀуралда русун вукӀула, я гьабулеб вагӀза динияб абунани, долъухъ гӀенеккулев чиги вукӀуларо, цо кваналев вукӀула, цо гьекъолев вукӀула. Цинги Къуръан цӀалулеб бугони, доб Къуръаналъулги букӀинар ургъел, ахӀи-хӀуралда гьебги букӀина. Дуе цее йикӀине хетизабун бахӀаравги бахӀаралги, долги къачӀа-кӀатӀадичӀого бахӀаравги бахӀарайги ячӀинищха, долги рукӀула цинги эме гвадал парикмахерскаял инегун лъикӀ жуги бахун дура. Цинги цо анкьиясан рачӀула бер ккун бугила, азе халчам гьабун бугила гъозих. Берги ккеларищха гъодин къачӀан киназдаго цебе дуралъун вугунани? Гурищха, халчамаги гьабиларищха, букьарабги ккеларищ, гъоб кинабниги аура абулеб гъолда, гъоб кинабго багъизеги багъун Аллагьасул ццин бахъиялъул цӀадги рещтӀиларищ, нилъеца гъолда динияб цӀар абиялъе гӀоло дин абунги гъоба букӀинищ? БичӀчӀулеб нужеца бицулеб жо? Я. БукӀинищ, букӀуларелъидал гъовха.